Mata upu e wha. Ua tofia a rona e fesosoani ia Mose. Ua alu Mose i ai kupito. Ona tali atu leo Mose. Ua whape antu. Whauta. La toute le talia mai au. La toute le whaalongo mai fo i la upu. Awa ole a whai mai i la tou. E le i whaali mai Yehova ia te oe. Ona whetalai mai leo Yehova ia te ia. Pese ale na mea i lo lima. Ua whai atu ia. O le to'o. Ua ia whetalai mai. I nā lafo ia i le ele. O nā lafo le e ia i le ele. Ua liu ngata. O nā sola e se ai leo Mose. O nā whetalai mai leo Yehova ia Mose. I nā apantu ia o lo lima. Matango i lo na iu. O nā apantu ai leo o lo na lima. Ua poe antu ai. O nā liu to'o lea i lo na lima. Ina ia lantou talia mai ai. Na whaali ia ante o Yehova le antua o lantou tama. O le atua o Abraamu. O le atua o Isaako. O le atua fo'i o Iakopo. Ua toi whetalai mai Yehova ia ante ia. Ia e tu ulau lima i lo fatafata. Ona tu oi leo lo na lima i lo na fatafata. Ona tō mai ai lea, whauta. O lona lima ua le pela e pei o le kiona. Ua whetalai mai o ia. I nā to e tuu ia lo lima i lo fatafata. Ua to e tuu lo na lima i lo na fatafata. Ona to e tō mai ai lea na i lo na fatafata. Whauta foi. Ua to e liliu. Ua tusa malo na lavatino. A fai fo i lantou te le talia mai oe. Ma le whaalongo i le leo le urua i whailonga. Lantou te talia lava le leo le whailonga muli. Pe a fai fo i lantou te le talia o nei whailonga e lua. E le whaalongo mai fo i lau upu. Ona e asu ai lea sina vaina i le vaitafe. Masasaa i le ele mātutu. Ona liu toto ai lea i le ele mātutu. O le vai e te asuina mai le vai tafe. Ona whai atu leo Mose ia Yehova. A e alofa, le li ie. O au o le tangata e le iloa whai launga. Talua na mua. Ma ona po nei wa e whetalai mai ai i lau au na. Ua le matala lo ungutu. Ua le matala fo i lo ulau whaiva. Ona whetalai mai leo Yehova ia te ia. O ai e ana na whaia le ngutu o le tanganta. Po aina te whaia le ngungu. Po le tutuli. Po le vaai. Po le tawaso. E leo au ea o Yehova. O le nei. Aluia oe. O au foi au te whaatasi malo ngutu. O te ao atu foi ante o i upu e te tautala antu ai. A ua whai antu o ia. A e alofa. Leli ie. Ia e awina atu se ta se tatau ona e awina atu ai. Ona telele o le toa sao Yehova ia Mose. Ua whetalai mai. Ele olo uso e o a rona o le sale vi. Ua owi loa e whailaunga le leila vaia. Whauta foi. Olo sau o ie e whaafetai ai i ante oe. Ai loa mai foi oe. Ona fia ai lea olo na loto. E te tautalantu lava i ante ia. Matu antu a ia upu ilo na ngutu. O te whaatasi fo i malo ngutu atoa malo na ngutu. O te awa fo i ante o lua i mea lua te whaia. E tautalantu ia mo oe le nu. E whai fo i o ia mangutu mo oe.
E fai fo'i oe mātua mo ia. O le nāto o to fo'i e te ave I lou lima, e te fai ai whailonga. O nā alule o Mose, ua fo'i atu I le tamao la nā wā, o I e tero, na ia fai atu I ante ia. Se ia ualu, o te fo'i atu ia uso I ai kupito, ia o iloa pe ola mai I lantou. Ona fai mai leo I e tero ia Mose. Ina alu ia oe ma le manuia. Ona fetalai mai leo Yehova ia Mose I mitiana. Ina alu ia e fo'i atu ia I kupito. Awa ua oti tangata umae na fia fasioti ia te oe. Ona avele Mose o lana vama o nā talii. Na ia whaati e tia I lantou ilunga o le asini. Ua fo'i atu I le nu o ai kupito. Ua ave fo'i e Mose le to o le atua I lona lima. Ua fetalai mai fo'i Yehova ia Mose. Pe a e alu, e fo'i atu I ai kupito. Ia e whautauta I vavenga umalava ua autu ina atu I ante oe. Ma ia e whaia lava I lumo Farao. A oau, o te whaamaa I lona loto, e le tu ina mai e ia le nu e o. E te whaiantu fo I a Farao. O lo whapeo na whetala I mai Yehova. O lo uata li I Israelu. O la ulu matua. O te whaiantu I ante oe. Ia e tu mai lo uata li I au na mai o ia I ante au. A e le mawhai o na tu mai. Whauta. O au nei o te whasiotia lo uata li I. O lau lava ulu matua. Sai le ala o ia. O na whetai ai leo Yehova mai ia. Ina o ile mea e moe ai. Ua fia fasioti I ate ia. O na tango leo se pora I le fatu. Ua tipi e se ai le pau o le tino o lana tama. Ua lafo antu I ona vai. Ua whape antu. E moni. O le tane toto lima lava oe I ante au. O na tu antu leo o ia I ante ia. O na whape antu ai leo o le fafine. O le tane toto lima lava oe. Ona o le perito menga. Ua fetalai mai Yehova ia Arona. Ina alu ia oe. Lua te whetai ai ma Mose I le vau. O na alu leo o ia. Ua la whetai ai mai I le maunga o le atua. O na la whea songi ai lea mai ia. O na tau atu le Mose ia Arona upu umalava Yehova. O le na awina mai o ia. A toa ma whailonga umalava na ia fetalai mai ai ia te ia. O na o lea, o Mose ma Arona. Ua la whaapotopoto ina toe ina umalava o le whanaunga Israelu. O na talatala atu leo Arona I upu umalava na fetalai mai ai Yehova ia Mose. Ua ia whaia fo I whailonga I luma o le nu. O na talia lea e le nu. Ina ua lantou whaalongolongo. Ua asiasi mai Yehova I le whanaunga Israelu. Wana sila mai fo ilo lantou puapua ngā. O na lantou puno nou lea mai fo.